ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10ꯒꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ इच्छन नोकलगा थाजा तु आइगी वखलदा खलकपा थौदोक अमा प्रिडिक्ट ओइनने आइना मुक इसनबा सिसु असेंबा थोगलकलबदी नुंगाइनिंगो थाजन सिलकलगा कई नुंगाइबा पाउनो मसिदो सार मसांगम दबदगिने क्लास तवररो हाइबा लोइबुना ngaइरिबनी वार्डे नुपी अदुना अंगांसा ngasidi na khoi sardo masangamdre class tawraroisi hairkle थाजा खलगा नुंगाइरे आई सुनथंगी टाइप तने सुपर पावर प्रिडिक्ट तौबा ngambagi amaga pairabadine kayadi nungaigadaba nungaini nang आई सु कया वाना हौरि हाइबा नंग खंगलमगनी लोन कासी पोगलकपदिगी थोगलक्तबगी वारकपा मदुदे नंगना खंगदबा अदुबो अमरोमदने हौसिक साइंस चाखलकपसे कानरेको आइगी लोनसिसु निंगथीना हौसिकति थोगनबिरे अदुसु फारेसे तुमलसे मायाम अदु लांगना खेना तुमनबा हौनरी मखोइने लैरिबा होस्टेल असे कामदा मखोइ मी तरामुक पुलम यामना चाउना सागत्रि अनौबा हप्सिलकपनि मायाम अदु बॉयस किदि हानदगी हौना यामना चाउना सारमले इसन तुमलमदाइ मिटकुपता करिनोमा इरि नुंसिबा आइगी थवाइ नंगसु नुंगाइना तुमलो मंगलादा थेंगनसिको थाजना इचन कईनो नंगने इरिबदुना हाइदोकपा याब्रो इस टॉपरसु कोइबा नंगदि नैरिने आई काइदे टॉपरनो टॉपरदि मानत्रो ओइरे यारे हायेंगिने ngantana हौदोरक्लनी आई तुमलगे तुमनिंगले मयामदु तुमनरबनी ngasina magi ahanba asoiba haibadu manglanda urakpa thaudok adu kiningai gi masakni mamai mamin ang sangang tuna humangna punglupli masa pumba thaja isan na manglak narakpadu dadi haudorakli isan kaidorage se mito pango isan mamito afinga fai oina pangthorai kaino nakoy amata satkiba yaron moi satkrasu nang satkinubako kaino nang hairiduwa isan gyana muk lakladuna yarese tumlo आइबदी तुमनिंद्री थाजना नंग हयेंग थोकलोइद्रो थोइये आइसु थोक्तबा याब्रे येंगलगे दुदि हाइरमलगा थाजा तुमनिंगबदुना थुमतपना ममितु इसेनबगा अदमक तुंख्री इसन करिनो खंगदे अहांगबा सेमाई अनि पुथोक्तुना कनागी सक्तमनो खंगदे येगली अदुगा करिनो माना उखिबा सिंग अदु सितनाना इरकपदा अयु उइसिलकलबनी PhD onthoknasu yamkri lairik wari iba pamana masana lairik tugi cover adu fawo semjari turiya mana tauduna ningthina thari lairik tugi mathakta ahingbi lairik tugi cover semna mapi dusu kadom dagino tarakpano tapna tarakli yenba singna khongbugi khonjel taraklaba matamadudadi ichan iramba semlambadu loisin khiduna magi bet tura tapna kakhatkri ngasidi mayamado mahay langnari setpasu mayama machatkri thokri bye new year yawnani haidana sattaba haibabu makhoi amani khaktani adusu isan lo pundi thajana isan adudi aishu chatlage mama hoi loba lakle phajana leiramuko isan wa mata ngangda thajebu setna konchilai aduga kaplaga aibu kaukhinu ko thaja aibu kaukhinu थाजना इस नुमितनी सिदा नंग काउख्रनी है इसन थाजबु थादोक लोई मतागम सेना कोलंबा मखुल अदु कोमथोख्री चलो हाइरिबनी मागिथो थाजसु बाय तौरमलगा थोख्री मतम मसुमना हौजिन खिबना नुमिदांगी पुंग अमा तासिलखी इसन बेतुदा मथन्ना तफमदुना ममितो पांगदुना लैरी नोमासु कन्ना सुथरी थोंनाउदुसु नुसिना फुबदा गम तौरी इसन थोंनाउ रोमदुदा संगसिलक्तुना येंगबदा उररी
Mana ukhiba amuwa fijol setpa makhuda singjang paiba nipado hostel tamna sangkhibado masana masabu ngakthokki haibagi wakhaldusu leiti mana ukhibado maksumda yade haibagi matawgum mamangduda lotkhiba mafamduda sangduna lotkri masana tawjaribado karino haiba masana khangjadri ukhibadi masi phawdangni masigi matung nipadugi saktamadu khak ukhibani Nipado tanja yengduna sanglakpana hostel lugi ka khudingmak sek tawri karigino haiba khangdi aduga tapna tuminna isanna lairiba ka adugi thongdo hangtokladuna sangai hek sanglakpaga nipaduna isan kaida leige isan machildo mensinjai nipadu sumana pairakliba singjang adu makhada thamkhraga tapna thirai singduna kauraga isan Nangbu dana kauribase tadro isan chauna makuta koloma mapaiduna lolambadagi phathoglai noina pagi dahara nang aigi lambida asuk yamni yelibase kari nanga aiga kari mari lainade psycho killer nipado khangna noktona isan kadai aigi proof yawa pen drive to piro housing mihatpa Nang aigi isigi punsibu lekha tahallaga hanaba honaramba numit aduda ai laklamdrabadi nang mabu soidina hatkini natra pen drive ado thajada pikre aina puhankre hayeng mak nangbu lakhwatpa laklani nangna hatkhiba chamjeraba kaya adugi thawaiduna su penjerani isan ningsingai ngasai thawdo thaja se pen drive se nang yum hek yawbagana police station da hana sattuna pen drive se sinabiramu Nangi aroiba mateng nisari Nanga aiga klasu kaya hanaba nati Aina na se pamdri Aiga mari laina se haibada Yadaba natrana Aigi fataba pumna makhomsiliba oire nangde Haiduna asum sang silakli Isan su sauna Sang silakano Nupadu isan buta paraga Nang nasidi Makoigi manakti yaholagi Isan mana pairamba kolomduna Nipadu gi puksepta thilai Nipadu na sayna khanglingai isan yam thuna senthoknaba tawrai Nipadu sauna pairamba singjangduna sienaba hotnariba ichan tamna safu kannalangai isan manangaladuda singjangduna leingkri yankri chelamba khongthang saplepki pirang masu tapna sintharai maninglomda tapna mangakto leiduna nasagi wakhalna phathabangamda nangsu thawai thajaragadabani Nipadu isal tamna sangsilakli Mananggandagi singjang adu setpada ichal laimaiduda longna haithaki Nipadu noklaga Nang aina mapok khuding hatkani Adumna ushitaba nangdi tamthiba mi hatta hatkadabani Haiduna pairamba singjang aduna makhwangduda kakri Honthokpani asiba haksangdu kaduda adumakta hauri Nipadu tapna thokiduna hosteldu lanthoknaba tawbani Adubu poliski garigi khonjelna pungnin nillari Nipadu pakatpana poketa marubada mobile phone yauduna lairami Phone du opta hodri location yengduna lakpani haiba khangli Manungda yamna thuna sinsilaktuna ichangi kaduda amuk hanna changlakle hairaga machilda isanbu yengduna soli Samamnaba nati sarangda lairoi saruk thawaisi thabana saruk samehna pai Kudak aduda nipadu su thauri yanduna masagi aroiba oikhirami Police singduna sanglakpadudadi pumnamak loiramli Nongpok mapi tapna tai Nungaitra warisa Magi sakhamsisu nungsidra Loyumbana Mana yeki haiba saktamdu yengi Nongpok khana loyumbada yengai Karigi yenghangani Haidana betuda masado araiba thektorakli Hiyaiga loyumbaga maning khangan halli Hiyai launaba tawrakpani adubu khonjel thokidri Nongpok masado walduda naplaga karambadagi makhada gyan mangduna haitharai Mayadu sumutkri Loyumba torsama thiduna kablaktuna sinba thungna yengli Anjadudani mamin irang langba makai makhada uptuna Makhoyu yenglamba isangi thawaido Matamaduda loyumbaga hiyaiga maikai khangdada sieli Adubu kaadu nattana atai sen phamdi laiti Kadai sengani yai makhoi mathaki betuda kakhalakladuna masa pumba ta sinduna laikhrabani
Adubu isangi thawaidu tapna mangaktu likhalak-laga nokfe tawsilai. Hiyay kimanbana famung adudagi songtharakpada khongpham adu sahaudabana makhongdu amuk sulai thekri. Hiyay na Loyumba khonjel amuk thoglakpaduda hiyay kanna launaba hotnai. Adubu amuk thoglakiri. Tapna ngang batamak thokpa oiraba male. Loyumba tapna sansaduna thonglomduda lakpani. Adubu amambaduda mana kariguma pot amada pairubatuda makuto thangattuna ngakna thabalgi mangalda yengi. Uri angangba ikhengna makuttu luklamba. Tapna mamangda yenglakpadadi isanna sittuna satkibagi makhwangdudagi tahauba I oiraba male. Loyumba kina maning handuna amuk silakli. Thongnaw lairiba lomaduda adubu magi makhwangduda tap launa kariguma makhut amana pairi. Loyumba khangna kauthoklui. Hiyayna aini kaida chatoribano. Loyumbana hiyay. Nongpok su wakhal lakli. Nongpok anidugi manakta sangsilaklaga anidu yengai. Nongpok saina matawri. Loksin pamama ikhangkhangdi aniduna. Adubu sain ani ahumdudagi manungda amadi karino haiba loksin mangamkri. Nongpok na tawrakliba sain do. Madudi makhoi nakal amada senasi haibani. Tanjaduda bed ki mathak aduda fan songbugum yamna kanba khonjel amana pungnin nilakle kaadu. Nongpok kanna sen kiduna thongdo hangtokle hairaga yangna sen thokri. Hiyay yamna ngakna yenglaga lairi. Bed mathakta lairamban iselgi thawaido nongpokna sen kibado yengamlaga aniyadu tamna yangna paiselai. Loyumba mami se jenu iseladuna senpham atobu upai laitabana wanglaba thongnawdo hangtoklaga songthakri. Hiyaysu songthanaba hotnabani adubu ngamda amuk hanjilaktuna betugi makhada oina sangduna lotkri. Loyumba napi marak aduda tasili. Seitik seirang marakta tasin mana khardi sukli. Makhongdusu seitik amana kanna tinkri. Loyumba mamaydu suksilaga seidu satokle hairaga tapna makhongdu thangduna senba horakli. Hiyay kina bet makhaduda tasilambadudagi magi hek manakta yamna nakna sor sauna holakpagi khonjel ama tarakpaduda yengthorakpani. Adubu magi manakta hiplamba isangi thawaidu ubada fuk hawatke taurubani. Adubu makuk adu amuk yaisinduna famungduda sittuna makhadudagi thoglakli. Thoglakpa mapum phadri kanda makhongduda tap yankri. Aduga amuk hanna khangsing singjankri. Ngaihaki matung thawaido thongnaw tamna sitlaga loyumbagi maikai tamna laknaba hotnabadagi masado karino matawrakpadagi amuk hanna thonglomda oina sittuna thokri. Nongpok ahingbi lairik adu paiduna maisunaba hotnari. Tanjadudani mana lairiba kadugi thong adu tapna hangduna sanglakpa. Nongpok upu amagi nakalda tasilaga lumli. Thawaido su sittuna mabu thirambani. Adubu fangrabada thawaido amuk ubo fangkidri. Nongpok sor amuktam hondoklaga maikhetu khetpani. Adubu asako maikhet aduda mahi ama tap tarakpadagi mutkri. Nongpok amuk su maikhetu khetuna mathaklomda yenglakpada uri. Upududagi mathakta mabu yengduna lairamba thawaido. Nongpok khangna lairik adu thadokpa yade matagum sena konduna kanna senthokri. Thawaidusu magi maikaida kanna tanarakli. Hana istiarduda kakalaktuna makhoigi kaaduda amuk hanna sensilakli. Adubu taaduna lairamba hiyai haksangda panduna nongpok tukri. Lairiktusu makuttagi paithoktuna thongnawgi hek mapa nakna takrabani. Nongpok maning onduni yenglakpada tapna sittuna mahak tamna sanglakamba isandu uri. Hawat pa sungam da nongpok sansaraga yangna sensili aduga lairik to tapay. Sangi thawaidu su yangna sensilak to na nongpok pulak to na singi. Nongpok lairik aduga para na maikhet adu su yaw na thongnaw to da lak to na langkri. Nongpok thawaidu na singlaga istiar to da lak to na puthakirami. Nakalamarom da na kamdauri loyum balambi kangaw narakli. Salu mafam kuding hanna thongnaw mapado taado na lairaban. Handaksu amuk thongnaw gi mapado hanna tarari.
Tanjadudani nakandagi tapna isangi thawaidu thoglakpa. Loyumba khangduna hanna yenglamda selakliamu. Thawai sisu makhong yaudi haijabatani onthokna yangna tanarai. Makhul animaktuna lam-lamdana lamchen-chenbagi maungda. Loyumba su uamagi marumda tasinduna lumi. Adubu maadi thawai su nati mini. Isangi thawaidu loyumbagi mamangda uthaktudagi bum haiduna kelai. Loyumba hogatlaga chenaba tawrakpada makhongduda isanna yamna kanna mayaduna siklaga singba hokri. Loyumba makhongdu kauri masaro nanthoknaba hotnari. Nongpok wakhal laktuna lairamba mayamdu hokdokli. Warden du su yauna aduga loyumba thinaba thokhiba thawdok loinamak tami. Loyumba sum sanglakpana hanagi thongnaw mapaduda amuk hanna tarabani. Loyumba makhut aduna lamlaga yanba yaba pot lambani adubu oidi. Tanjaduda makhutuna lambaduda lairik to pairuri munna yengi lairik adu. Asai nongpokna tawkiba ingit ama amuk tamna urakli mamita. Ingit adugi marol khangladuna loyumba lairik to makhada kanna sudali laibaktuda. Lairik adu sukhibagi sainana isando kanna lauduna loyumba bu singlambadu thadokri. Loyumba tanjadu lauduna fuk hogatli aduga thongawadu tamna sangsili. Mana thiribadu mana langkhiba jantraduni. Adubu jantragi mahut maikhet oina fangli. Maikhet adu loyumba khara lapna langkhraga jantradu thiri. Hirambadu sab leptuna nongpokna akonbu oina tawrakhiba ingit adugi marol mahak laksin mangamkri. Loyumba makok aduna makhut aduda thajinjai. Adudi kari sunati lairik adu mai thau haibani. Loyumba lairik adu makhada mukanna sui. Adumna tawduna sensilakli. Adubu isanna loyumba bu lakna sinkiduna uamagi masada yanduna tamkri. Loyumba wana sorda saungna holi tanjadudani hiyai matake thongnawdudagi fansong tharaklaga lairik to tapai maikhetu su khunkatli. Aduga fatkhetkri. Isangi thawaidu yamna sauna ngangduna paisilaklabani. Matawdudi hiyai pakatpana kaidawni khangdraduna lairik to langkri. Isangi thawaidu hiyai bu nathairamduna lairik adu tamna paisinki. Hiyai loyumbagi manakta yangna sensilaklaga loyumba bu lokthokli. Loyumba wana hiyai bu khupakna tharaga. Mai thab yadro. Aidi kanana khangi. Loyumbana hiyai nang kana sensilaga lairik silaklagane ai tamna langplo. Kadai maikhet piramu. Hiyai ngasai mahak marayabak fabana thawai thadabadagini hausik mafam asida muklakliba. Ai ngamloi ai siro hairibro. Nang hingladi aina hairibasi tawni hiyai nangbo. Hiyai yakri. Haugatlaga thawaidu tamna yangna sensilaklaga lairik to tap lauraga laktana loyumba tamna langkri. Isan sauna nganglaga hiyai bu namli hairaga mangak samduda sikpa hokri. Hiyai saina khanga kina. Itaw aigi thawai kalo. Loyumba maikhetu yenglubadadi maru amakhakta ngairamli. Yamna pakatna maikhet adu makhut adu nikna khetlaga matungda lairik to mai sukri chakri maning tamna. San may sado na masapo masak bagum khak na lauram laga mitmang tudagi mangkri. Hiyai kaplaga. Bye. Nopok sumakoy mayam haudu na lakpa na mafamado yawrakli. Loyumba makhada famtakraga kablai. Yam na pinda na. Nopok susang sinmangamda yeng laga laini. Loyumba nopok ta yeng laga. Nopok. Sorry. Lao. Ay laukal ulaw mafam sidagi. Hugal law. Ay sat pawari. Nopok susang sila duna hugatpi. Makoy pulak manungda sengpli. Warden duna sokpa singdu hidak thombi. Loyumba tapna. Sir, hana na lairik se may thabiram labadi yadabra. Warden du tapna. Khangdi. Ay khoide amaiba na haibadu kaptan. Thana basu honay. Adabu kanamatan thabangam kiti. Thara basu sao yakiti. Loyumba nongpok hiyay yengnay. Wahay du da warden duna. Pari. Hayengdagi lairik ning tina taurasi. Ibungo na fattaba thawai mabusu loisin bikri. Haiduna loyumba bu tapna makok da nan thabiraga warden du su atai singa du su kaadu dagi thokri. Warden du thongjel da leplaga wari singse mapal da thoganda adumak lo na thamna siko hairam laga chatkri.
warden do satkibaga loyumbana bai ani kaino mengi haiduna magi pocket to dagi sena ama puthorakli page number 199 thaba ama ahingbi lairik to dagi seloba oigani tanja sana mai masulakli loyumba si do phaktokli ma hatkiba mi dogi masak yengsi sedo ningthina fakpa loirakpadu urari pencil na set ningthina tawduna yekliba dakphamdo ani dongakna itau mani yeklam liba saktam adu hausik lairiba warden dugi saktam loyumbana warden mahaki mamang mabu sapmanai ne sapham sidi tanja duda thong aduda singjang na kanna khaithare maisu tanja sana mutki itau matang sida ahingbi lairik hairiba wari asigi season 1 saruk ahum thongna khaidokliba sima pung phana losinjari ayang matamda wari sigi makha season 2 puthok saraki mayamna adu fawda ngaiminarasi aroibo oina bikas NBS na mayambu khorom jari